kohtusime sumedal ööl. Sina tulid otse töölt, eile alles käisid seal. Aa, enam heli ei olegi või? Kaua ma ootan? Tässä! See isegi värisen, kuidas see lukk lahti tuli? Miks see lukku läks? Tässä! Isto oli üle päris sõpre, sellepärast, et Isto ei ole enam minu sõber. Mida vittu ja see lukk läks uuesti kinni? Mis asja? Mis värd ja süsteem see on? Lõpetage ära, tule, mis sit see on? Mis asja? Mis asja see on? Nagu, mis asja see väriseb siin? Ja mis ma nüüd tegema pean? Lähen vasakule, mitte midagi ei juhtu. Lähen tagasi, nii. Mingi väriseb. Nii. Lähen üle tagasi, mitte midagi ei juhtu. Ah, nüüd tuli lahti. Nii. Ja nüüd ma pean minna... Tässä! Mis asi see on? Ma just läksin vasakule, et ära teha. Ja nüüd ma läksin paremale, siis läks lukku tagasi. Mis asi see on? Ma läksin vasakule, et lukk lahti teha. Nüüd ma pean minema paremale, et teise järgmine lukk lahti teha. Aga see läks lukku. Mis asi see on? Ainult ühte pidi tohib keerata. Ah, mida vittu niimoodi saab panna või? Okei, see ei anna mitte midagi. Okei, see ei anna mitte midagi. Aha, siin pool kuskil. Aha, kuskil siin. Ei vä. Aha. Kuidas ma just kaks lukku lahti sain? Mis vitt? Kus süsteem see on? Kummale poole ma nüüd keerama pean? Kummale poole paremale või? Kuidas see lukki just lahti tuli? Mida? Mis nüüd juhtus? Mis asi see on? Mis asi see on, ausalt? Nagu öeldi, palun tehke need lukud korda. Mitte ei öeldud, et
tekitage veel räigem ja mingi veel rohkem putsis süsteem, mis on veel debiilsem ja räigem autism kui enne. Mis asi siis on? See on ju mingi täielik vähk. Miks see lukku läks? Ma keerasin ainult ühele poole. Miks see läks lukku? Mis asi siis on? Seda võin tahava teha siia küll ei lähe. Oot, tegelikult seda majas. Parandus kurta autot mul on. Nii, kes see tahtsi mul... 20 minutes later. Ei no ta täiesti oleneb nagu, kui sul mingi see värin ära lõpeb ja sa mingi sellele värinele lähedal ole, siis sa teeb lukku lahti. Ma panin mingi kolm korda vasakule edasi. Pärinast mööda vaata, siis sa keerad mingi täiega peale lihtsalt samas suunas ja jõuad sinna kohta tagasi, aga ära vastas suunas, mine selle pärast, see tõmab kõik lukud lukku nagu. Kõik timba. Jaa, kõik Tim. Korra pidin natuke välja elama ennast. Pärg, Steve, ta on haus. One hour later. Proovi ära saada üle. No proovi auto varast, mis appi praegu õlle vajab. Karli tahetakse röövida või? Täitsa puts, mul läks ainult pool tundi. Tubli. Mida vittu, ma ei saanud isegi maija sisse, va? Sassa. See oli viga. Kuule... Ma vaatan siin seda turvasüst. Tundub, et siin pole piisavalt turvamehi linnas. Täitsa putsis. Mul läks ainult pool tundi. Mida vittu ausalt? Täitsa putsis. See on küll suht Cheese. Kus see karjub?